Tempatnya. Pijitin saya dulu. Nah, sekarang permintaan maafnya Bang Pandu saya terima. Berarti permasalahan kita udah beres dong. Yes. Sama saya sih ya. Maksudnya? Sama istri saya belum. Wah. Ya udah kalau nggak gini aja, Kang. Titipin salam permintaan maaf saya buat Mbak Yuli ya. Makin atuh main yang bener. Neng. Pok, mau kemana? Mau beli gas, Yan, habis. Oh, gak minta dianterin sama Atisna. Kagak usah, saya sendiri aja, biar Kang Tisna ngojek. Kalau itu bener. Maaf, Kang. Kenapa minta maaf lah? Ya, Soalnya kemarin lusa kan saya udah negor Kang Tisna sama Mbak Yuli. Saya udah kelewatan. Ya emang Bang Pandu salah. Gara-gara Bang Pandu negor saya jadi negor Yuli. Yuli akhirnya marah sama Yeyen. Untung aja urusan Yuli sama Yeyen selesai. Tapi kalau urusan sama Bang Pandu belum selesai. Masih panjang. Hmm? Sepertinya tidak akan selesai. Hah? Halo, Selamat siang, Bos. ya, Saya mau lapor. soal apa? Saya kan disuruh cari calon mahasiswa atau mahasiswi Academy of Batavia Copet. Dapat? Dapat Lelaki atau perempuan? lelaki. Berarti itu mahasiswa. Iya, Bos. Besok pagi ketemu Amanda dulu. Iya, Bos. Kiri-kiri. Dah, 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 dah. Allah. Bang Ojak gimana sih? Dah malah nyalain gua. Lu kalau keluar gang jangan menyelonong aja, kalau ketabrak gimana? Ya Bang Ojak mestinya ngelakson. Ih, malah gua disalahin ya anak. Nah yaudah deh Bang Ojak. Maaf ya, saya lagi buru-buru. Mau kemana sih? Mau beli gas. Nggak mau dianterin? Mau. Loh. Nyemplok aja. Ah, lihat laki lu nih, wah, berdiri rambutnya. Langsung menyemplok aja. Ada. Makasih Bang Ojak. Ya. Buar, mau beli gas dong Buar. Iya, taruh situ aja, Mpok. Oh iya, iya. Oh iya, iya. Dua-dua. Oh iya, iya. Lah, duitnya mana ya? Jatuh kali dah. Kagak. Terus kemana? Bentar. Lah, kayaknya saya lupa dah bawa duitnya. Gimana sih, Pok? Mau beli nggak bawa duit? Ya maaf, Buar. Dah, pakai duit gua dulu dah. Serius nih Bang Ojak? Iya, tapi ntar ganti. Iya. Nih, 22. Makasih ya, Buar. Iya. Lah ini Bang Ojak nganterin saya lagi. Lah iya, kan duitnya belum lo ganti. Oh iya ya. Ya udah ayo ke rumahnya Kang Tisna. Mau ke rumah si Tisna? Lah kan ini gasnya punya Kang Tisna. Terus kenapa? Ya, saya minta maaf. Bang Pandu, Bang Pandu. Dari tadi ngomongnya minta maaf, minta maaf, minta maaf terus. Kalau saya pikir ya, Kang. Waktu kemarin kan saya minta saran sama Bang Ojak. Seharusnya saya itu minta sarannya sama Kang Tisna sama Mbak Yuli. Nah, itu benar tuh. Ya makanya saya minta maaf, kemarin tuh saya udah kelewatan. Ya, Nih Kang Tisna udah maafin saya. ya. Alhamdulillah. Ngapain pakai peluk-peluk segala tuh? Kalau nggak pelukan nggak afdol namanya, Kang. Aja patangan aja cuman bisa kan? Ya udah, sekali lagi saya minta maaf ya. Tapi gak segampang itu minta maafnya. Pijitin saya dulu. Nah, sekarang permintaan maafnya Bang Pandu saya terima. Berarti permasalahan kita udah beres dong. Yes! Sama saya sih ya. Maksudnya? Sama istri saya belum. Wah. Ya udah kalau nggak gini aja, Kang. Titipin salam permintaan maaf saya buat Mbak Yuli, ya. Nggak mau. Kalau mau Bang Pandu ngomong aja sendiri sama Yuli. Kalau saya ngomong, Ibu katanya Bang Pandu minta maaf. Yang ada Yuli malah minta dipijitin sama saya. Kalau mau minta maaf harus mijitin. Iya. Berarti saya mijitin Mbak Yuli. Udah mulai berani ya. Ini mah urusan bakal makin panjang. Kan Kang Tisna bilang sendiri. Ya terus harus apa dong? Ya Bang Pandu ngomong aja sendiri. Sambil mijit. Oh. Kan Kang Tisna yang nyuruh. Nih. Ojak belum balik juga, Yen. Belum. Aduh, uangnya nggak dibawa kan tuh. Ya, jangan-jangan lagi nyari di jalan. Tuh handphonenya juga ditinggal lagi. Gimana ya? Aduh, Mbak, mau yang cari aja? Boleh sih, Yen. Soalnya Mbak takut ditungguin kalau pesanannya kelamaan. Mana ayamnya kan belum dibikin. Ya udah. Alhamdulillah. Makasih Bang Ojak. Iya. Mbak Yuli, saya lupa bawa duit. Iya, Po. Ada tuh di dalam. Ya, kesan. Terus tadi bayarnya gimana? Nih, tadi Bang Ojak yang bayarin dulu. Oh, makasih banget ya Bang Ojak. Iya, yo. Nih Bang Ojak, buat ganti gas. Sip. Ya udah, Po, ayo biar bisa cepet dimasak itu ayamnya. Oh, iya. Bang Ojak, sekali lagi makasih ya. Iya. Siap, yuk. Ada apaan sih, Yen? Buru-buru banget pada. Itu Bang Ojak, ada pesanan ayam. Oh, pantes. Mbak. Ya? Maaf nih, Mbak. Saya cuma mau tanya. Itu Bang Ojak ongkosnya dibayar kagak? Iya, dibayar ya? Saya sih tadi dianterin bolak-balik, Mbak, sama Bang Ojak. Iya, itu mah harus dibayar ya, Po. Po, itu gasnya dipasang, Po. Oh, iya. Maaf. Pasang. Ah, Bang Ojaknya udah keburu pergi, Po. Saya gimana ngomongnya? Ya tinggal ngomong aja. Ngomong apa? Katanya mau minta maaf. Ya. Ya udah tinggal ngomong itu. Ya udah Kang, tolong teleponin. Malah telepon. Saya kalau ketemu grogi. Iya. Nggak diangkat. Ah, terus gimana? Ya udah, samperin aja Yuli ke rumah. Kira-kira Mbak Yuli bakal maafin saya nggak ya? Ya tergantung. Kalau Bang Pandu minta maafnya tulus, mungkin dimaafin. Kok mungkin? Nih Bang Pandu, saya itu udah bertahun-tahun nikah sama Yuli. Jadi saya tahu Yuli. Yuli itu kalau kita salah, terus kita mau minta maaf, harus dengan aksi, bukan dengan kata-kata. Berarti saya sambil mijit minta maafnya. Ngomong apa tadi? Katanya suruh aksi. Ya maksud saya bukan itu. Aksinya itu adalah Yuli butuh bantuan nih kayak sekarang. Yuli lagi ada pesanan nasi kotak. Nah siapa tahu Yuli pegal-pegal. Saya pijitin. Enak aja kalau ngomong ya. Maksud saya bukan mijitin. Nih Yuli pegal-pegal. Siapa tahu Yuli butuh bantuan buat nganterin nasi kotak ke pesenannya. Jadi Bang Pandu ada di situ langsung nganterin. Sekalian minta maaf. Tumben kan kepikiran? Iya tuh. Emangnya Bang Pandu di pikirannya mijit, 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 mijit tuh mijit sama Mak Erat. Oh, orang katanya suruh aksi ya.